Oke, kalau gitu langsung saja kupon yang pink atau merah jambu. Kita hoya sabaris 5 angko. Mulia diangkat tinggi-tinggi kupon Mama Mianyo sayang. Kita lambai. Tutui awan hitam, bulan di mano kabaca hayo. Jika ditutui awan hitam, dan sangko udah sabana cinta, kironyo udah bahati dandam. Sangko udah sabana cinta, kironyo udah bahati dandam. Batu dalimo di dalam lubang, di gali anak orang subarang, denai disiko coba dendang untuk menghibur bersana datang. Iyo disusun dari 10 dan kasa balik ejo kapalo, usaha dan sana bahati rusuah, mari diuleh pantun basamo. Boleh kota rajo, boleh ndak boleh bawa sajo, agadi atau jando biayanya sama saja. 73 si 73, di situ angko partamo sana jago. Abekado onde ratu Japang, urang rancak di zaman parang. Kala pernah inyopai ke Padang, anan yo kico yo sambaran dahang. 80-an angkonyo sayang, 80-an dun sana siang. Nan babi dua badayong sampan, badayong tengah lautan, ndak guno di pasokan, orang tak ajan kadi pangakan. Cari 78 Batang-batang dun sana sayang, jangan tarang-tarang apa angko di dendang. Angku ajik baju jubah dan karimbu memikir malam. Adi denai onde sayanglah sudah, abang adik udah tambah mendalam. 36 angko barubah kata cabut 36 main sabaris yo 5 angko uci sambuang abalia angkonyo. Anak angko sial onde jelak cino, tapi di denai yo nan biasa sajo. Ayo 3 bale gini tak mau, asih 3 bale digoyang pulo.
tekan dua badak kak dadak iyo antin munda tali tali alah dihoya kaleng dihoya disambung sayang angko kembali onde salawe Palembang bilang itu satali di kampung kita hati sabana senang udah bakat cinta 25 iyo 25 disambung pantun kini go hati-hati agih kando simpang ampe gini di Pariaman iya banamu simpang tabui angko ampe sendirian angko ampe ini tak cabut baranang pulo ejak jo angso kurya anan kapalonyo 3 jaman 5 batino 35 banyaknya 35 adi agak tando indah nampak adun sana tambuko di sambung galia sayang dendangnya ambo som sedar anak bakat comato bacilale tantang pipinya alah banyak anak muda tadayo 85 yo 85 di situ angko dun sana tando hati-hati kok manjago sambung kembali buahnya kini apa pulo onde tak cari kaneko di Jakarta sampai bak olahraga banyak atlet di sana mana-mana mau histora 63 lana lua 63 si 63 adun sana jago ditanam tabu ditanam ditanam bagindo ali juga sakit anan kalampau dalam akan no upe aka uci cari anam angko nyokini angko anam dan 2 kali alun duo dosan gak sudi abah akaba dan sana kini kita cabut apa goyang sayang goyang hey hati-hati yang joki orang Padang tak muaro mandi jogala mencuci kain udah dipandang Batam bakayo suka indah adonan lain suka indah adonan lain rapi gunung Singgala yo tasabut nepal yang tinggi jikonyo cabia baju basalang anta joapo agade naik ganti 90-an angko kini 90 dicari ini kok sembung lagi onde Khadijah jadi jombang Allah tagerai rambuinan panjang 30-an kurang menginang 30 adun sana asilang lenjuo tanpa anan datang disambung cincu kapat tambora onde balaya tengah lautan angko tujuan iyo tua masih tujuan tolong diisi adi sambung adendang ini gampang kalompe takut kajatuh onde maniti takut kagamang sampai tujuan ini digoyang sambung balia buah diambil karo cameh tuan mancalia sako digini agar rate sure datang lo dari si
Oke Nusana, sampailah kita di penghujung acara di malam hari ko, di mana kita bermain sapanuh, panuh kupon dengan aturan yang pakai joget ya untuk yang coki. Silakan kan kau tunggu. Bagi yang malu-malu joget, ndak bawa hadiahnya pulang. Mohon maaf. Kopi pahit sandaran gulo, gulo datang dari Batawi. Jika salah dendangnya ambo, mohon dimaafkan sapanu hati. Lai dimaafkan tudun sana. Alhamdulillah. Nak duo pantun sair yang kalau ada semua di ladang, bolehlah kita manumpang mandi. Jika dun sana kabar ale gadang, tolong diundang Mama Mia kembali. Terima kasih banyak dun sana. Untuk apa ibu yang Nio mau undang Uci kembali, bisa cari di kupon Uci ada nomor handphone Uci yang bisa dihubungi, yang tersambung ke WA, ke WhatsApp sekaligus. Oke Nusana, apa ibu boleh minta kerjasamanya diangkat tinggi-tinggi dulu kuponnya sama-sama sayang untuk yang terakhir kita, semangat yo. Pariaman eta dengan langan, betapui mangkonya rami dengan buang, dengan santang abanglah tompang badan kami. Iyalah gandung agak beladang, bali rasan gua ya di Bali nak mudo-mudo digoyang kaleng di karo sapano yo caranya. Tanah-tanah etuan menjago dari
aku kini